Góð dag. Ég vil fyrir hönd Dalabyggðar bjóða ykkur velkomin á þennan kynningarfund breytingu á aðalskipulagi Dalabyggðar sem er á vinnslustigi. Fundinum streymt og jafnframt þá verður upptaka af fundinum aðgengileg á vef Dalabyggðar. Á YouTube-brás á vef Dalabyggðar. Nú, ég ætla sjálfsög ekki að hafa þetta langt, heldur bara byrja fundarstjóra að taka við. Við höfum fengið Pál Brynjarsson, framkvæmdastjóra samtaka sveitafélaga á Vesturlandi til að stýra fundi. Pál, bara gefið þér orðið. Takk. Já, þakka þér fyrir Kristján og ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir að fá tækifæri til að stýra þessum fundi hjá okkur. Það mikil ánægja að koma hingað í dalina og fá tækifæri til þess. Ég kom hér fyrir tveimur árum síðan og stýrði fundi hérna laugamálið og það var athyglisvert að fá að fylgjast með þér umræðu og bara heyra hvað eftir á baugi. Nú, það liggur fyrir dagskrá fyrir þessum kynningafundi hér á fyrst og fremst að kynna tillögu breytingu á aðalskipulagi sem að í vinnslu og snýr að vindorku og vindorkugörðum sem að fyrirhugað að reisa í landi Sólheima í Laxárdal. Hér verða kynningar á þessu verkefni og síðan verður opnað fyrir umræðu þannig að hérna, fundarmenn geta fengið tækifæri til að leggja orð í belg en við verðum þá að biðja fundarmennum að koma hér upp og koma með fyrirspurnir hérna úr pontu vegna þess að þetta allt tekið upp og sent út. Þannig við verðum svona að passa upp á það. Ég skal viðurkenna það að ég þekki nú ekki alla fundamenn í salnum, þannig ég verð svona kannski að benda og segja að það maður á öðrum bekk, sköllóttur sem að biðja orðið eða eitthvað slíkt, þannig að við hljótum að finna út úr þessu þegar þar að kemur. En ég held að við vindum okkur bara í dagskrána og hún verður þannig að það eru þrír aðilar sem að eru hér með erindi í upphafi. Það Þórður Már Siffússon sem skipulagsfulltrúi Dalabyggðar, hann ríður á vaðið. Síðan það hún Sólveig Olga Sigurðardóttir frá Eflu sem að verður með kynningu og svo kemur fulltrúi frá QR og mér skilst að þessi Tryggvi Herbertsson sem að verði með erindi hér á eftir. Og eftir það þá opnum við fyrir fyrirspurnir. En Þórður, það best að þú ríður á vaðið, gjörðu svo vel. Góðan daginn. Já, góðan daginn. Þórður heiti ég skipulagsfulltrúi hérna í Dalabyggð. Ég var með hérna smá glærusýningu sem ég ætla kannski fá svona með stikkorðum á hérna. Það var allan það. Ég efla minn ræða svona frekar þessi tilteknu verkefni og svona vinnslun á þeim og ferlið í kringu þau. Ég ætla að ræða svolítið skipulag og aðkomi sveitafélagsins að skipulagsvinnunni og sem mjög mikilvægt að hver þáttur hagsmunaðal á þeim í svona verkefnum því að hann náttúrulega mikilvæga þáttur og náttúrulega brýnt að hann komi fram líka. Skipulag, þetta náttúrulega, þegar fólk hugsar skipulag þá hugsa menn oft umdeilda framkvæmdir. En því maður ekki gleyma að þetta tæki og ein helsta grunnstoð sveitafélaga ef við tölum framþróun allt svoleiðis. Þetta, ef þetta nota rétt, þá stuðlar þetta að jákvæða íbúaþróun, þetta bæti lífsgæði fólks og svo framvegis. Þetta gæti verið margir túlkað sem vald, en sem ég kannski ekki alveg, jú, þetta skipulagsvald, en þetta ekki alveg ræðisvald og við hérna á Íslandi búum við það að á öllum stigum málsins þá geta komið hérna hagsmunaaðilar eða almenningur og það að segja fengið orðið, það eins og bara í skipulagslýsingu og öllu því. Ekki að koma. Ok, ég ætla bara
ef við talum hagsmunaðala, þá förum við að ræða til dæmis skipulagslýsingu og allt svoleiðis, þá auglýsingaferli. Þar gefist hagsmunaðala tækifæri á að koma fram sínu sjónarmiðum. Sveitarstjórn samþykkir það og svo fer ferlið áfram. Sveitarstjórn tekur ákvörðun að koma tillögunni af stað. Og hún unnin og aftur gefst hagsmunaðalum og almenningi kostur á að koma fram með umsagnir og athugasemdir. En málið það að hérna kemur þetta. Mér finnst gott að sjá hérna stikkurinn því annars ég aftur oft bara eins og köttur út í mínu. Við setjum bara á aðra klæri. Já. Stjórn tækir til mótunar framtíðastefnu. Það sem ég kom inn á þann, það mjög mikilvægt að skipulag sé nota á réttan hátt og á góðan hátt. Því að eða ekki nota rétt og svoleiðis þá getur leitt til slæmrar þróunar og allt svoleiðis. Þetta er bindandi ákvörðun og allt svoleiðis. Önnur klæða. Þetta formlega bindandi áætlun um fyrirkomulega byggðar og mótun umhverfis. Þegar við tölum fyrirkomulega byggðar, þá erum við að tala erum við að hafa íbúðahverfi hér, iðnaðarsvæði hér og alls svoleiðis. Og stór þáttur á mótun umhverfis, náttúrulega þetta er stór þáttur, erum við að fara að reisa þverlíki hér og þverlíki hér, en svo tölum við líka það hvernig á nýta landið. Hér í Dalabyggð er mikið af landbúnaðarlandi, mikið af landbúnaðarlandi sem er ónýtt og hvað skulum við gera þá? Þá getum við til dæmis rætt það að breyta landnotkun. Eins og þessu tilfelli í þessum vindorkuverum þá talum við að breyta landbúnaðarlandi yfir í iðnaðarsvæði, nýta landið þannig séð fyrir þess konar iðnað en það skiptir máli hvernig ráðstöð landið. Hér er talað að nýta landið á sem bestan hátt. Og þá mikilvægt, samráð við almenning og hagsmunaaðila. Hvernig samráði, hvernig því háttað? Það er það sem ég var að tala að, það er öllum stigum málsins komið að aðalum og þeir fengið koma fram í sínar athugasemdir. Erlendis eru þessir, ég kalli þetta áningastað, ég mjög hnittinn, en það er það að, hérna, að umsagnaraðalar og allt svoleiðis, hagsmunaaðalar, þeir geta bara komið hér og hér og hér og komið aðtöksendur. Erlendis eru miklu, miklu færri staðir sem þeir geta komið að í ferlinu. Skipulagslýsingunni geta komið að skipulagstillögunni. Varðandi, ef við tök deiliskipulagið, það er lýsing þar, það geta komið að því og líka sálfa tillögunni. Umhverfismati, það er drög að tillagmálsáætlun, koma að því og tillagmálsáætlun koma að því. Svo náttúrulega framkvæmdaleyfi þar kæru frestur alls ólýs. Þannig að allstað gefst almenningi og hagsmunaðalum kostur á því að hafa hérna áhrif. En það má ekki gleyma því líka að þá þarf að þegar hagsmunaðalar eru að koma fram með sín sjónarmið, þá þarf að hlusta oft á þeim sjónarmið og taka þau gild og marka þeim þegar svo ber undir. Þannig að umhverfismat náttúrulega hér á Íslandi eru lögum með vatn umhverfisáhrif, þau er þannig að orku vinnsla sem yfir 10 megavött, hún skuli fara í umhverfismat. Þetta náttúrulega svona mat, kerfisbundið mat þar sem á að vega að meta framkvæmdir, er þetta góð eða slæm framkvæmd, það þarf að meta samfélagslega þætti, umhverfisþætti, það þarf líka að meta efnahagslega þætti. Og svo verður þetta allt tekið til skoðunar og metið þegar sjálf framkvæmdin fer af stað. Það er að segja að þetta var líka út í staða þegar framkvæmdin fara í þessa framkvæmd. Næstu glæru. Það hefur svolítið fórið á því, núna sérstaklega í þessari vinnu hefur mér fundist, það náttúrulega er ekki þetta þessi regluverk til staðar. Menn hafa ofta verið að renna blint í sjóðu því það er náttúrulega, þetta er vaxandi grein, vindorkan, en hún samt mjög ný og þá því ég geti koma óvart að það sé kannski ekki mikið af regluverkið í stað, en það er núna í mótun
Og skipulagsstofnun nú að vinna viðauka við gildandi landsskipulagsstefnu þar sem meðal annars mikilvægt þáttur þar sem á bara sem mjög mikilvægt að taka svæði frá svæði fyrir svona svona orkuvinnslu. Menn halda það hérna sumir halda það að það sé bara hægt að finna einhver stað á landinu og staðsetja einhvern orku inn á þar en það náttúrulega þetta miklu flóknara ferli en það. Þessi stefna sem við erum mótið náttúrulega eitthvað sem við erum að vinna núna í endurskoðun aðskipulags staðalabyggðar. Það verður skilgreind til hlítar og mjög ítarlega stefna vindorkuver í sveitarfélaginu og er ætlunin að já, jafnvel að taka frá svæði sem eru kannski óæskileg fyrir vindorkusvæði og verður bara ekkert í notu til vindorku. Þá koma þessi virkjunarkosti með Dalabyggð, þeir eru ekki margir og það líta mér til þessara vindorku en þá er líka spurningi hvar á að virkja. Og það eitt af því sem að okkur stendur ekki til þriðum í dag, það að segja með svona með að vanta regluverkið og því hefur það oft tafið ákvörðan tökuna. Rammaáætlunin, hún mjög umdeild því að menn, því að orðalagi þannig rammaáætlun að það tek að allir orku kostir yfir 10 megavættum þurfa að fara rammaáætlun, en svo ekkert minnst einu orða vindorku. Og menn eru oft svona hvernig að túlka það sko, og það eru oft verið að rífast það. En samkvæmt því, þá eru allir orku kostir yfir 10 megavættum þegar að fara rammaáætlun, og það á við þetta verkið hérna á Sólheimum. Það fellur undir rammaáætlun og undir þá það regluverk sem þar er í gildi. Kannski síðasta síðan. Ég vil bara stikla á stóru með ferlið hinga til, sem náttúrulega ákvörðun skipulega, náttúrulega er alltaf sveitarfélagsins. Það kemur alltaf að þeirri stund að sveitarfélag þarf að taka loka ákvörðunina. Það er engar annað að gera það. Það náttúrulega rökstíða það mjög vel. Í þessu ferli þá náttúrulega fór fram skipulagslýsing og hún var auglýst og það bárust margar athugasemdir umsagnir við hana. Þeim athugasemdum var svona komið áfram til frekari vinnslu og aðskipulagstillögunni sem þessi breytingartillaga. Og reyndar bara út af þessar óvissu sem rammaáætlun þá sat þessi skipulagslýsing reyndar í nefndinni í marga mánuði fyrra suma. Því að nefndin, og sveitarstjórn bara gat ekki sér stætt að taka ákvörðunum svona stórt mál þegar var það mikil óvissa, en svo endanum var það að gera. En að lokum er náttúrulega alltaf sikki skipulagsstofnun sem að fer tekur þetta til yfirferðar þegar þessi fundur er búin og er sveitarstjórn ákvörðu það að þessi tillaga að fari í auglýsingarferli, þá er hún send til yfirferð hjá skipulagsstofnun sem mun ákvörða það. Var tekið nógu vel af öllum athugasemdum og umsögnum og allar þessar aðila var rétt stað að ferlinu. Ef ekki, þá náttúrulega fær sveitarfélagið bara til hann beint áttir andlitið og þarf að vinna hann betur. Þannig að erum við staddir á þeim stað að kynna svona þessar tillögur og hvernig þar eru. Áður en þetta ákveðið verið auglýsa og þá til yfirferð hjá skipulagsstofnun. En þetta er bara svona rétt að þessum skipulagi og skipulagsferli þannig. Takk fyrir mig. Við þökkum Þórði kærlega fyrir og eins og ég nefndi áðan þá verðum við opna fyrir fyrirspurnir á eftir þannig að hérna hafði gefst ykkur tækifæri til að spyrja frumvarlendur. En þá er komið að næsta frumvarland og það er Sólveig Sigurðardóttir frá Eflu. Gjörðu svo vel Sólveig.
Það heldur bara. Má ég fá glærun? Já, ég voru að raskja mig. Þarna eru þessi skipulast stig sem ég ætla að lýsa svona í stuttumáli og þar efst eða, já, æðst eða hvað að segja, trónir landskipulast stefna. En hún stefna skipulagsmál á landsvísu. Hún sett fram til leiðbeiningar fyrir skipulagsgerð sveitarfélaga og aðra áætlanagerð landnotkun og byggðaþróun. Það mörkuð stefna svona fjögur viðfangsefni sem skipulagsmál á miðhálendinu, skipulag í dreifbýli, búsetu, mynstur og dreifingu byggðar og skipulag á haf- og strandsvæðum. Nú, svo kemur svæðiskipula næstu eftir og hérna í gildi svæðiskipula Dalabyggðar, Reykhólahrepps og Strandabyggðar. Þar setja þessi þrjú sveitarfélög sér framtíðarsýn fyrir þau, þann árangur sem þau vilja vera búin að ná fyrir ár 2030 og setja fram svona leiðarljós sem þau hafi í hávegum við það starf. Svo kemur aðalskipulagið. Og það í gildi aðalskipulag 2004 til 2016. Það sett fram stefna og ákvarðan sveitarstjórnar framtíðanótkun lands og þróun byggðar. Og það líst forsendur stefnu og skipulags ákvarðana og eftir aðtökum hvernig staðið verður á framkvæðinni. En við fjöllum nánar aðalskipulag á næstu glerum. Og neðst eða svona, já, og nákvæmast deiliskipulag sem nær til einstakra svæða. Og þar nánari ákveðum notkun og nýtingu svæða og einstakra lóða, gerð og útlit, byggðar og umhverfis, áfangaskipting, verndun og fleira. Og deiliskipulagir grundvöllur framkvæmda á byggingarleifa og á að tryggja réttaröryggi og gæði umhverfis í þéttbýli og dreifbýli. Og allar þessar fjórar skipulagsáætlanir þurfa að tala í takt og það þarf að vera innbyrðis samræmi. Fjör. Nú, aðalskipulag skipulag sem nær til heils sveitarfélags og það tekur til alls lands innan sveitarfélagsins. Þar mótuð þessi stefnu landnotkunar sem ég nefndi byggðaþróun, byggðamynstur og samgöngu þjónustukerfi og umhverfismál. Og því ætlað að vera virkt stjórntæki sem nýtist beintið ákvörðunartöku og við gerð annar áætlana sem snerta ráðstöfun landsvæðinu annan hátt. Stefnumörkun fyrir aðalskipulag að lágmarki 12 ár. En í upphafi hvers kjörtímabil skal sveitarstjórn alltaf meta hvort það sé ástæða til að endurskoða. Nú svona breytingar eins og verið að fara í hérna núna eru mjög algengar á aðalskipulagstíma tímabili eða gildistíma. Og svona vega miklar breytingar fá sömu málsmeðferð og eins og væri nýtt skipulagra. Og svona til einföldunar með öllum þessum fagorðum þá má kannski segja að landnotkun snúast hvar má byggja hvað, byggða þróun hvar á að byggja næst, byggða minnstur hvernig á að byggja og samgöngu og þjónustu kerfi hvar götur og veitur skuli liggja. Og svo umhverfismálum hvernig umhverfast skuli umhverf og náttúru. Og svo flækist þetta allt saman og tengist innbyrðis. Já, sem ég sagði þá þarf að vera samræmi á milli skipulagsáætlana og talið ofanfrá, þá kemur landsskipulagsstefnan fyrst. Og hann ætlað að tryggja heildarhagsmunni við gerð skipulagsáætlana sveitarfélaga og skilvirka áætlanagerð leið og stuðlaðir að sjálfbæri þróun. Og hún á að stuðlaða líka að samræmingu í stefnumóti milli ríkis og sveitarfélaga nýtingu lands. Hún á að vera svona tengipunktur þarna á milli. Og þessi aðalskipulagsbreyting í samræmi við landsskipulagsstefnu þar sem sjálfbær orkuauðlind verður virkjuð og þar verður tekið tillit til umhverfis og náttúru við staðarval, vindmylana og annarra framkvæmda. Við þessa aðskipulagsbreytingu var því horft til landsskipulagsstefnunar og aðgætt hvernig breytingin samræmdist henni. Og næsta. Svo í svæðiskipulaginu
Þar sett þessi sameiginlega framtíðarsýn sveitarfélaganum þróun landbúnaðar, sjávarnytja og ferðaþjónustu í þeim tilgangi að styrkja atvinnulíf og byggð og aðskipulagsbreytingin aftur í samræmi við svæðisskipulagið og stuðlar að nýtingu auðlinda sem eflir atvinnulíf bæði á framkvæmdatíma og við viðhald og eftirlit og styrkir byggð án þess að skerða möguleika til landbúnaðar. Svo verður möguleiki líka að nýta fyrir gefur raforkuna í heimabyggð sem eflir þá atvinnulífið enn frekar. Og svo verður viðkvæmum svæðum hlíft eins og kostur Það sem sagt í gildi aðskipulag sveitarfélagsins 2004 til 2016 sem nú þessa myndir unnið að heilda skoðuna. Og þar jörðin Sólheima skilgreind sem landbúnaðarland. Og suðurhlutann liggur Glerárskógalína og göngu og reiðleið. Svo rennur Laxá í Dölum Sólheimaland og norðan Laxárdalsvegur og þar einnig Laxár vatn. Hverfisvend á ánni og bökkunum út af sérstæðu landslagi. En svo kemur skilgreiningin á nýja svæðinu sem iðnaðarsvæði sem svolítið andstæða við landbúnaðarsvæði því það gert ráð fyrir umfangsmikilli iðnaðarstarfsemi eða starfsemi sem talir geta haft mengun í för með sér, svo sem verksmiðjum, virkjunum, tengivirkjum, veitustöðvum og móttökustöðvum fyrir úrgang. Þetta svona hræðileg ferlimynd sem sýnir það sem örin hvar við núna frá upphafi. Sjöst, í byrjun í júní í fyrra þá var skipulagslýsingin kynnt og áætlað að gildistaka aðskipulagsbreytingar innar verði í október til desember á þessu ári. Og sjöst, við núna stödd þarna það sem við að kynna aðskipulagsbreytinguna á íbúafundi. Og þessir rauðu dálkarnir þeir sýna þá staði í ferlinum getur maður sagt það sem að almenningi gefst kostur á að koma að málum með virkum hætti en bleiku dálkarnir það sem að hið opinbera að sýsla með áætlunina. Svo farum nú ekkert að lesa þetta neitt meira upp. Bara fara næstu gler. Nú, megin markmiðið með aðskipulagsbreytingunni að staðsetja nýtt iðnaðarsvæði og gera grein fyrir tengingum við nauðsynleg veitukerfi, svo sem vegi og háspennulínur. Og þannig settur rammi utanum framkvæmdina og tryggt að hún hafi sem minnst umhverfisáhrif. Svo verða settir fram skipulagsskilmálar í deiliskipulagi sem sýna nánari útfærslu. Til dæmis gætu skipulagsskilmálar í deiliskipulagi verið að tryggt sé ítrustu varfærni og gætt umgengni við náttúru og svo framvegis, bara sem dæmi. En svo annað markmið að renna styrkari stoðum undir byggð á svæðinu með því að fjölga atvinnutækifærum í sveitarfélaginu. Næsta. Það var verra. Þú vil að fara í hitt glæru svo þá glæru 10. Er þetta sama? Þetta skrítið. Þetta sama. Þetta er stað í leiðinni, þá þetta búið. Er það ekki? Þetta skrítið, það hafa orðið samrunni hérna á leiðinni. Við skulum bara ignora þetta. Það eru, ég skal bara segja ykkur. Þetta eru uppdráttunum sem hangaði út allt. Horfum við bara upp í lofti. Hérna, sem sagt, á sveitarfélags uppdráttinu þá fær þetta svæði númerið í 7, ekki 8 og skipt upp í 5 afmörkusvæði eftir því hvar staðsetningin mögulega verður og svo auk þess 2 punktar fyrir safnstöðar og tengivirki. Megin hlutin verður norðan Laxárdalsvegar en 2 svæði sunnan.
og svo eru lagðir vegir svæðið og jarðstrengir með frá þeim en það bara byrti skýringar á uppdráttinu sem þið skoðu þá eftir en nánar útfærsla vega og veitna verður sett fram í deiliskipulagi. Og viðkvæmum svæðum verður hlýft eins og kostur og landi verður áfram nýtt til landbúnaðar til að mynda til sauðfjár beita líkt og verið hefur og ekki gert ráð fyrir að raska ræktuðu landi. Nú vegir svæðið geta auðvelda smölun og eftirlit með búpeningi og svo kannski fyrir geta þess að þótt að innaðsvæðið sé skilgreint yfir 400 hektara þá aðeins litlum hluta þess raskað og stærsti hlutin verður óbreyttur og opin fyrir beitt. En framkvæmt aðeins fyrir nánar út í þetta hérna eftir. Glæra 11, hvernig lítur hún á þetta? Hún lítur ekki, hún lítur hörmulega út, sko. Vertu bara þarna. Þess að kennistærarnar fyrir þetta svæðir, það að framleiðslu getan verður alltaf 150 megawatt og vindmjölunar alltaf 30 talsins. Hæðin alltaf 120 metrar í miðju hverfils og að í hæstu stöðuna á spöðunum þá alltaf 200 metrar. En ástæðan fyrir því að svona stórt svæði skilgreint, það kannski rétt að koma inn á það að það hún svo að það ekki búið að fara í allar þessar rannsóknir sem þarf til að geta fundið endanlegt staðarval eða besta staðsetningana og þá þarf rými til að geta valið hann með tilliti til náttúrufars áður en að svo við þurfum ekki að fara aftur í allskilgreint. Og í lokin Ætla ég aðeins að tala umhverfisskýrsluna. Í aðalskipulagi þarf að vinna umhverfisskýrslu sem raun og veru mat á umhverfisáhrifum áætlunarinnar en ekki mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar. Þetta kannski svolítið leiðilegt. En þar eru metin sem sagt þessi atriði og vegi og meti hvort þau hafið neikvæð, jákvæð, óviss eða veruleg óveruleg áhrif. Og við byrjum á jarðmyndunum, þá eru þær óveruleg áhrif af því að það eru engar jarðmyndanir þetta sem njóta verndar og þá eru mótvæðis aðgerðnar að samskapi óþarfar. Á gróður og dýralíf eru áhrifin neikvæð því að það liggur fyrir tillaga frá Náttúrufræðistofn Íslands að í B-hluta náttúrumjörnskarár að friða Laxdalsheiði sem mikilvægt búsvæði fyrir allt og himbrima. Svo verðum við alltaf einhver áflugshætta og einhver affulla fugli sem að kemur til með að fljúga á myndmjölum þar eftir framkvæmdatíma. Og svo þarna votlendis vernd líka, semst yfir 20.000 fermetrum, þá nýtur votlendi sérstakara vendar. Þótt að þarna sé ekki samfellt votlendi að ræða þá eru þarna mýrar og tjarnir á milli holta. Og mótvæðisaðgerðir gætu verið að taka sagt, mið af votlendinu og endurhenda votlendi á öðrum stöðum. Æskilegt að staðsetja myllurnar á upp af holtum til að lágmarka rask eins og kostur En ef að niðurstað umhverfsmatsins verður til dæmis svo að það þurfi eitthvað að gera í áflugshættu þá verður það tekið nánar fyrir á deiliskipulagsstigi. Og svo að endurnýta svarðlag þar sem það hægt. Ásýtt á landslag eru líka metin eitthvað vegna þess hvað myndmjölinnar rísa hátt upp, alltaf 200 metra, þá sjást þessi mannvirki víða að en svæðið er nú þó langt frá næsta þéttbýli og frístundabyggð en það sjást frá næsta bæjum og frá þjóðvi. En mótvæðis aðgerðir væru það til dæmis að sjóraðan áhrun eru náttúrulega mest áframkvæmta tíma Og þá náttúrulega bara spurning um umganggengni og frágang á framkvæmdastað. En sem sagt, eftir framkvæmdatíma þá er það til dæmis með ljósin eða þarf að setja ljós á vindmyllurnar. Þá er aðskild að koma þannig fyrir að þau trufli sem minnst á jörðinni niðri og séu höfð bæðins fá og mild eins og reglur og kröfur leyfa. Svo var
svæðið kortlagt með tilliti til sýnileika og það svoleiðis kort getur hjálpa líka til að finna bestu staðsetninguna þá út frá þeim þætti. Áhrif á landnotkun eru metin óveruleg því svæði verður áfram notað til landbúnaðar og helstu sauðfjárbeitar og óþarfar mótvægis aðgerðir. Áhrif á samfélag eru talin jákvæð sem tengist því að þetta hefur góð áhrif á atvinnulíf og efnahag, sérstaklega á framkvæmdatímanum. Hún atvinnuskapandi framkvæmdin og hefur afleitt störf og skilatekjum til sveitarfélagsins. Hún stuðlar að umhverfisvænni raforkuframleiðslu og ýtir undir möguleg orkuskipti í samgöngum. Þannig eru því engar mótvæðis aðgerðir þarfar og menningarminjar eru óviss áhrif því aðalskráning fornminja hefur ekki farið fram á jörðinni en hún verður gerð á deiliskipulagsstigi. Og ef að fornleifa náttúrulega finnast þá skal tilkynna það minjastofnun Íslands og fá leyfi fyrir þeim áður en þeim raskað. Og bara hlýta almennt því sem þeir segja þar. Og að síðustu þá að heilsa og öryggi þar óveruleg áhrif því að ekki talið að þetta stofni heilsa og öryggi fólks í hættu. Það tryggð nægileg fjarlægð frá bænum, sólheimum og ólíklegt að íbúar verði varir við hljóðmengun frá þessari starfsemi. En vegna nálægðar við laxána skal gæta ítrustu varkárni við meðhöndlun efna sem geta þá leitt til mengunar í áni eða í grunáni. Og þannig eru mótvæðis aðgerðar óvissar. Það hefði nú farið yfir þetta svona í stuttumáli. Já, eins og við komum inn á það, þá verður mat og einhvers áhrifum kynnt betur þá hérna framkvæmta aðalega eftir og þá held ég hef nú ekki meir um þetta að segja og bara að þakka fyrir mig. Á ég að tala hátt og skýrt í þetta, tæki hérna. Það svo allir ekki hérna. Við þökkum Solveig og Olgu fyrir hennar erindi og rétt bara að árétta það sem hún kom inn á, að á veggjum eru uppdrættir af svæðinu og það er líka hægt að nálgast greinagerður skipulagið hérna. Þannig að gera kynna sér það. En þá komið að þriðja frummælanda og það Tryggvi Þór Herbertsson sem er fulltrúi framkvæmdaaðila. Gjörðu svo vel, Tryggvi. Nú, komið sæl, gaman að vera komið hér enn einu sinni í Búðadal eða Dalabyggð að hitta ykkur. Nú, hér komast fleiri að en vilja, en það eins og það. Og það sem að ég ætla að gera hér í dag er að ég ætla að kynna í fyrsta lagi móðurfélag okkar sem að heiti CARE. Þá ætla ég að aðeins að fara yfir fyrirætlanir CARE á Íslandi og kynna félagið sem að íslenska félagið. Þá mun ég fara yfir vindmyllugarða Sólheimum, fara yfir söguna, skipulagið, frumathuganir og næstu skref. Nú þið verða að afsaka það að það eru hérna þrjár glærur sem eru á ensku, en í yfir 30 ára þá hefur fyrirrennari CARE sem að hét Kvadran verið óháður orkuframleiðandi, óháður þróunaraðali og orkuframleiðandi á endurnýjanlegri orku og það þá mest á í vindi og sólarorku. Félagið, það því er einungis umhugað endurnýjanlega orku og
Það er vindmylur, það er sólarorka, það er vatnsorka og það er vindorka sem er út á sjó og síðan er unnin orka úr úrgangi og síðan er deild innan fyrirtækisins sem að er umhugað hydrogen. Nú saga Ker nær aftur til 1988 og er svona umvafin sögu Frakkans Jean-Marc Bouchet. Hann er verkfræðingur og er mjög umhugað já, svona náttúruvernd og framleiðslu endurnýjanlegrar orku og það hefur svona gengið ýmislegt á fyrirtæki stofnu, seld og keift og annað slíkt og sem að endar í þessu félagi Ker sem að er fyrirtæki sem að er núna með starfsemi í 12 löndum og þannig er allt frá Vietnam eða Asíu, Vietnam, það er í Indlandshafi, Suður Ameríku, í Brasilíu. Nú síðan eru nokkur lönd í Afríku undir, Evrópu og Íslandi. Þannig að þetta er býsna umfangsmikil starfsemi. Hjá fyrirtækinu starfa í dag 190 manns, þeim mun að vísu fjölga mjög þessu ári þegar að verður byrjað að reisa vindorkugarðana í Brasilíu sem eru gríðarlega stórir. Og það í kringum 1 gigavattstund sem að við áætlum að við munum vera með í starfsemi ja, innan 2 ára. Og eins og ég segja áður að við höfum yfir 30 ára reynslu af endurnýjanlegri orku. Nú snúum okkur þá hérna til Íslands að Ker á Íslandi var stofnað árið 2017 að við ætlum okkur stóra hluti hér í framtíðinni og heildarstærð fyrirhugaðra verkefna í dag er 780 megavattstundir eða megavött, réttara sagt. Það er einungis vistvæn orka, vindur og vatnsorka og við erum núna leiðandi fjárfestir í vatnsorkufyrirtækinu Arctic Hydro, erum meðal annars virkjun hérna ekki langt frá, eigum helming af múlavirkjun upp á sem er ekki langt hérna frá. Nú vöru framboðið sem við erum með og verðum með er sniðið að þörfum íslensks samfélags og við viljum leggja okkar að mörgum til að Ísland nái sem hagstæðastri samsetningu í orku framboðinu. Nú Sólheimar er fyrsta verkefni sem við réðumst í og þar er gert ráð fyrir að við getum framleitt í framtíðinni alltaf 150 megavött. En við fyrirhugum nýju vindmyllugarða á Íslandi eins og er og sem að samtalsmunu gera 144 vindmyllur. Nú Sólheimar, þar er gert ráð fyrir að verði alltaf 29 vindmyllur eins og ég sagði áðan í tveim fösum. Fyrri fasin eru 11 myllur eins og máli lítur út núna en það getur breyst í þessu ferli öllu og fasi 2 eru 18 vindmyllur. Og hérna sjáum við á myndinni, sjáum við staðsetningu á þessum myllum eins og staðsetningin er áallir núna og hér hefur verið tekið til ýmis að hluta þegar að staðsetningin er fundið, þetta er ekki bara út í loftið og við sjáum að þetta er á tveim stöðum raunverulega, þetta eru 2 kjarnar, það er annars vegar sunnan við veginn og það er í seinni áfanganum og hins vegar norðan við veginn þar sem við byrjum og tegir sig inn á heiðina. Nú, hvernig fer þetta allt saman fram? Jú, þetta skiptist í nokkra þætti að
Í fyrsta lagi að þá skoðum við lýsingu á svæðinu. Það eru við skilgreinu þar takmarkanir sem við þurfum að búa við og út frá því þá veljum við bestu staðsetningu með tillit til ýmissa þátta, með tillit til vinds, með tillit til landsins, það að segja að við viljum ekki verið til dæmis eins og í votlendi, það með tillit til fuglalífs og annars slíks. Og síðan eru tæknilegar rannsóknir og við byrjuðum tæknilegar rannsóknir formlega 13. júní á síðasta ári þegar það var reist vindmastri út á Sólheimajörðinni. Hljóðvist að það einhvern veginn loðir við vindmylur að það séu mikil óhljóð í þeim og mikill hávaði, þannig að það er lögð áhersla á að skoða það vel. Nú síðan eru það umhverfis rannsóknar, það er fuglalífið sem að er raunverulega stærsta einstaka rannsóknin og hún er jafnvel stærri heldur en vindmælingarnar sjálfar. Og þegar ég tala stærri, þá er ég að tala umfangsmeiri og dýrari. Að fuglarannsóknar eru mun dýrari til dæmis heldur en mastrið sem við sjáum út í Sólheimum. Nú síðan er það fornminjar eða menningaminjar, jarðvegur, að við viljum ekki opna votlendi þannig að við hleypum út CO2-mur út á loftslagsáhrifum og svo framvegis. Nú síðan er það landslagsrannsóknir að það er sýnileikinn og í tengslum við það að þá búum við til yfirlitsmyndir, afstöðumyndir til þess að sýna sem best hvernig þetta mun líta út og við sjáum dæmum það hérna frammi þar sem að við höfum hengt upp afstöðumyndir og síðan greining á landslagi. Allt þetta er gert til þess að reyna að raða vindmylunum þannig að það sjáist sem minnst eða að það trufli ekki sjóndeildarhringin meira heldur en algjörlega nauðsynlegt er. Og síðan eru aðrar athuganir, það eru tengingar við flutningsnetið, rafmagnsnetið, það eru vegir, það eru flutningar á hlutum sem að þarf í að byggja vindmylugarðin og svo framvegis. Ef við getum sagt að það er svona þrennt sem að virðist vera fólki efst í huga þegar það hugsar um vindmylugarða. Og það er hljóðið, eins og ég nefndi áðan. Það eru fuglar að þetta sem sagt, áflug fugla eftir að þetta er komið upp og síðan er það sýnileikinn. Og það er mjög mismunandi hvaða skoðanir fólk hefur á þessu og maður heyrir alls konar hluti það. En þessi umhverfisrannsókn, hún gengur út á það að skoða þessa hluti alla á hlutlagan hátt og það er gert af þriðja aðila, ráðgjafa sem að við höfum ráðið til verksins sem eru sérfræðingar í þessum málum og ráðgjafarnir okkar í þessu verkefni hérna er alþjóðlegt fyrirtæki sem heitir ERM sem að síðan vinnur með íslenskum aðilum meðal annars Eflu og Mannviti og fleiri aðilum að því að rannsaka þetta sem best. Þannig að niðurstöðurnar eiga að vera algjörlega hlutlægar og hafa verið gerðar eftir bestu þekkingu og vitund á hverjum tíma. Nú, saga verkefnisins er þannig að við áttum fund hérna með sveitafélaginu 16. janúar 2018. Nú í framhaldinu því að þá hófust samningar við leigusalan sem að er landeigandinn á Sólheimum og það var undirritaður leigusamningur að jörðinni í apríl 2018. Nú síðan 2019, 13. júní, semst fyrir réttu árið síðan, að þá var sett upp veðurmastur til þess að
rannsóknarmastur og rannsóknarmastrið er 100 metra hátt og það er með hinum ýmsu nemum til þess að nema vindhraða, hitastig, rakastig, loftþrýsting, vindátt og svo framvegis. Og það er gert á 10 metra fresti niður allt mastrið, niður þetta 100 metra mastur. Þannig að innan skams að þá býr Daði eigandinn á Sólheim yfir bestu veðurupplýsingu sem að völ er á Íslandi jörðina sína. Nú síðan byrjuð við umhverfisrannsóknir í maí 2019 og það byrjaði með fuglarannsóknum. Niðurstöður skipulagsrannsókna voru setta fram í 2019 í desember og síðan er það hluti af því ferli sem við erum í núna. Það er samþykkt verkefnisins í að skipulagsferli var núna í febrúar á þessu ári. Nú, staðsetningin er valin út frá ýmsum þáttum. Staðsetningin á vindmyllunum, það er að segja. Og það sem við byrjum á að við tiltökum þau mörg þar sem að vindmyllina geta ekki verið. Við notum útilokunar aðferð, horfum fyrst vitt á þetta og þrengjum okkur svo þrengjum niður. Nú til dæmis eru takmarkanir sem að við notast við að vindmyllunar verða að vera fjær húsum heldur en 500 metrar. Eru reyndar 1,5 kilometr en þetta eru þau takmörk sem við settum okkur og miðast við reglur og hefðir eins og við sjáum það sem best gerist í Evrópu. Nú vegir, við meðum ekki vera að fara nær vegum heldur en 220 metra, vötn og ár eru 50 metrar og raflínu 220 metrar. Og þetta er rétt að taka fram og þetta eru mörk sem við setjum okkur sjálf. Þetta er ekki mörk sem að nema að litlu leiti eru í lögum og reglugerðum og hefðum hérna á Íslandi. Og eftir að við erum búin að fara yfir allt svæðið og skoða eða setja inn þessi mörk að þá lítur myndin svona út eins og við sjáum hérna. Þar sem að lituðu línurnar eða þykku línurnar að þar getum við ekki eða verðum að takmarka okkur við það. Og auðvitað getum við ekki heldur farið í vötnin sjálf, þannig að þetta útilokar stór svæði á jörðinni. Nú, síðan eins og ég sagði á þann að við erum búin að vera með vindmastur sem að er búið að vera starfrækt þarna síðan 13. júní á síðasta ári. Og niðurstöður þessara vindrannsókna sýna að Sólheimar eru mjög vel fallnir til framleiðslu á vindorku. Og við eigum núna upplýsingar um vind, allt frá bara niður við jörð og upp í 100 metra hæð í 360 daga eða 50 og eitthvað daga, 61 ár verða eftir nokkra daga og sem eru gríðarlega merkilegar upplýsingar. Nú, ég get sagt ykkur það að staðurinn virðist vera mjög hentugur til þess að starra ekki vindmylur og jafn og góður vindur og ég get sagt ykkur það að sá mánuður sem að var með svona rólegasta vindinum síðasta ári var í nóvember og það munaði þó nokkur miklu á því og var til dæmis síðasta sumar, þannig að það voru svona óvæntar niðurstöður, en að eins og ég segi að þetta er jafn og góðu vindur og með því besta sem að þetta fyrirtæki þekki til. Nú hvað var það hljóðið? Þá er það, höfum við öll heyrt að það sé gríðarlega mikill hávaði í svona vindturbínum. Og hér er mynd sem er frá General Electric sem að framleiða vindmyllu sem að lýsir þessu ágætlega að alveg upp við spaðana
að þá er þetta svona eins og í sláttuvél, bensínsláttuvél. Nú það ekki nema nokkri metra, þá þetta komið niður í eins og svona blandari. Svona kemur ryksugan, síðan kemur svona loftræsting. Og í kringum 400 metra, þá þetta komið niður í 500 metra, þá þetta komið niður í svona hávaðan í ískáp. Það að segja að maður greinir þetta illa í umhverfinu í svona 500 metra fjallar. En það ekki nóg að vera með svona myndir. Þetta svona ákvarðast af þeim stöðum sem að vindmyndunar eru á og hvernig umhverfið er og annars slíkt. Þannig að við förum út í miklar hljóðrannsóknir og við getum sagt að það er hefðbundið að í svona rannsóknum að taka upp einn dag af hljóði, umhverfishljóðum á staðnum og ganga á skuggum hvernig þetta muni gera sig. Við tókum hins vegar upp á 19 daga tímabili hljóð og út frá því voru búin til, var þetta sett, allar þessar upplýsingar settar í sérstakan hugbúna sem að greinir þetta hljóð. Og við sjáum hérna græna línan eða dökka línan sem er hérna í kringum þessa tvo aðal staði að það er lína sem að markar 40 decibela hávaða. Og við munum það að 40 decibela hávaði eins og við sáum um myndin áðan jafngildir óhljóðum í einum ískáp. Þetta er meðan að vindur er undir svona 6 til 7 metrum á sekundum, að þá berst hljóðið svona. Og þetta 3, 4, upp í 5, 600 metra frá vindmylunum sem að þetta svæði afmarkast. Og það er kannski rétt að geta þess að þessi 40 decibel að heilbrigðislöggjöf og vinnulöggjöf kveður á að hljóð í byggð verði að vera undir þessu á nóttunum. Þannig að við getum sagt það ef við sjáum bæinn að staða þarna að hann á að fá svona þokkalega nætursvefn þarna. Að þetta á ekki trufla neitt, þetta er langt fyrir utan öll viðmið þarna við bæinn hans og auðvitað verður ekki, er ekki öðrum íbúum til að fara þarna á þessu svæði sem að gæti orðið fyrir truflun. Nú, þannig að þetta kallar ekki á nein sérstök viðbrögð, hljóðin í þessum vindmyllugarði og virðist ekki vera eitthvað sem að þarf að hafa miklar áhyggjur af. Nú, hvað nú, já. Nú, fuglarannsóna, það er eins og ég sá það, að þetta eru umfangsmestu rannsóna sem að farið er í þessu öllu saman. Og þetta er 18 mánuða rannsókn, við erum nýbúin að framlengjana 6 mánuði, það eru komnir núna 12 mánuðir en við framlengdum hana 6 mánuði, bæði vegna þess að okkur fannst við ekki ná nógu vel vorinu. Það er að segja varptímanum og að við vildum átt okkur betur á haustina heldur en það eru upplýsingar sem við höfðu gefið til kynna. Nú við erum sem sagt, þetta er 18 mánaða rannsókn, það eru 2 sumur, það eru 2 vor, 2 varptíðir og 1 vetur. Að við getum sagt að það er mjög lítið að gerast upp á Laxárdalsheiðinni á veturnar. Að það er óverulegt fuglalíf nema að það eru rjúpur. Og við fylgjumst með því yfir veturinn og erum komin með býsna miklar upplýsingar og góðar upplýsingar. Nú aðferðafræðin sem er notuð í þessu fuglarannsóknum, hún byggist á því að það eru settar upp athugunarstöðvar sem eru hvítu punktarnir, nei það eru ekki hvítu punktarnir, það eru
okkur sjálfstæði. Já, þetta eru bláir punktar. Já, þeir eru þarna sjást bláir punktar frekar ógreinilega. Og þar eru staðsettir fuglateljarar sem eru með kíki og hæðamæla og fylgjast með allri fuglaumferð þarna á þessum stöðum og það eru tekin úrtök sem að eru eftir ja vísindalegum aðferðum og staðlarnir sem við fylgjum í þessu eru staðlar skoska náttúruverndarráðsins auk þess sem að við styðjumst við staðla IFC sem að er starfrækt á Alþjóðabankanum. Nú, athugunarstöðarnar að við söfnum upplýsingum og við sjáum þessi strik að þetta eru svona dæmi um fugla sem hafa farið inn á svæði og hvernig þeir hafa flogið. Það sem er reynt að finna út eru einhverju vissi staði þar sem er mikið af fuglum sem er alltaf að fara sömu leið. Og ef við finnum þannig stað, að þá verðum við að færa turbínnar til þess að minnka hættuna á árekstrum. Og við erum einmitt búin að núna, erum að fá þá frétti frá fuglafræðingunum að þeir eru búin að finna stað þar sem það finnst vera svona gangur sem að fuglar fljúga mikið í gegnum sem að eru á mótum turbínu þannig að það gæti þurft að færa eina turbínu út af því. Nú síðan eru það þversnisrannsóknar gang út af það að á vissu tíma og vissum dögum eru gengnar svona rendur yfir allt svæðið og það er talin öll hreiður og þetta á sérstaklega við varptíman. Talin öll hreiður sem að menn koma auðvitað á, staðsetningin á þeim mertinn, tegundin sem er að verpa og svo framvegis. Og síðan er það þriðja tækið sem við notum í þessu öllu saman, sem að er vídeovél sem að myndar allan sjóldeildarhringin og hún er alltaf í gangi. Og það er gríðarlega mikið af gögnum sem við erum búin að safna í því og ég ætla að sýna ykkur dæmi um hvað þessi myndavél gerir að þegar hún sér fuglaflugi og hátekur hún mynd á honum, setur utan hún að hring og merkir hann og fylgir honum eftir og það er að greina hvaða tegund þetta er. Þannig að þetta er gríðarlega tæknivætt og er algjör nýjung hérna á Íslandi en hefur verið svona riðja sér til rúms í Evrópu og er viðurkennt þar sem fuglaathugunar tæki. Og þetta er búið að vera í gangi síðan um miðjan október 2019 og verður í gangi í heilt ár, alveg stanslaust. Þannig að ef ykkur vantar eitthvað að horfa á þá hafið þið samband. Nú, ég ætla að sýna ykkur dæmi. Þetta er ljósmynd, þetta sýnir fugl þarna og merkir hann inn og út frá þessu er hægt að greina hvaða tegund þetta er. En svona eru gögnin sem að við erum að vinna með. Þetta er núna frá í apríl, þarna sjáum við fugl. Og þetta er það sem vélin gerir. Leiðum verður vör við eitthvað, þá finnur hún hring og merkir fuglinn og síðan er þetta skoðað. Og þetta er rjúpa sem að skaust þarna upp. Klukkan 8 mínútur í 7 að morgni 5. apríl á þessu ári. Og er svona dæmi og þetta er sem sagt þessi sjóndeildarhringur sem við sjáum hérna, hann nær allt í kringum
myndavélina. Nú síðan er unnið út úr þessu öllu saman og myndavélin merkir inn hvar að finna fugla og þá hægt að fara yfir það allt saman eftir á. Nú það að finna nokkra gerði varpfugla á svæðinu. Eins og við að búast að þá það hrossagaukurinn sem er náttúrulega vaðfugl sem er fugl sem er mikið á svona svæðum. Það eru álftir, það grágæs, það duggönd og það er hávella. Við höfum greint aðra tegundir, auðvitað rjúpu, heiðlóu, lóuþræl, stelk, jarakan, spóa og hrossagauk. Og það sem að við höfum gert líka að til þess að taka tillit til svona þess að þarna eru viðkvæma tegundir og þá höfum við fært mörkin út á þessum stöðum þar sem við viljum ekki vera með vindmyllur í 500 metra til þess að trufla ekki eða vera ekki með þessa hættu sem að á árekstrum við fugla sem að eru á vötnum. Nú, það eru tiltölulega fáir hópar af gæsum og álftum en þau voru samt skráða voru og hausti að það bendi til þess að þetta svæði sé ekki flugleið, meginflugleið og við höfum svo sem fengið það staðfest bara hjá bændunum og svæðinu sem þekkið þetta allt saman að þetta er ekki farfuglaleiðir. En hugsanlega eru rjúpuhópar sem að fljúga þarna yfir veturinn. Mér skilst að það sé eitthvað fell sem að heitir rjúpnafell fyrir sunnan og annað fell sem að heitir rjúpnafell fyrir norðan og það er ekki ólíklegt að fuglarnir fari þar á milli. En það, við höfum samt ekki orðið vör við þá með vélunum okkar eða í talningum. En við munum eiga eftir að fá niðurstöður það svona hvað og hverju. Nú við höfum séð einstaka flug smyrils og fálka og við höfum séð nýju hrafna sem að fljúga hana. En niðurstöðurnar sýna að þetta er ekki varpsvæði fyrir þessa tegundir og flugumferðin er lítil. En við munum skoða þetta enn betur á þessu ári til þess að svona samfærast enn frekar. Nú, gróðufar og hýpili, það sem að við gerum er að við leggjum sérstaklega áherslu á að sneiða hjá votlendi og viðkvæmum hýpilum eins mikið og mögulega er hægt. Og það svona megin prinsip sem að við notum er það að við reynum að vera svona efst á holtum og hæðum. Enda er það þar sem við náum besta vindin. Þarna uppi eru jökulruðningar í bland við votlendi í lægðum og dældum og jökulruðningarnir eru mjög ákjósanlegir til þess að reisa á vindmyllur. Og þannig að við teljum að það verði óverulegt raska þessu. En við sjáum að hér er búið að greina allt votlendi og merkja inn. Og við sjáum það að megnið af millónum nær að vera fyrir utan þetta og þarna upp á hæðum. Með vegi að það er næsta þraut sem við þurfum að vera með, hvernig getum við gert vegina þannig og garði að þeir sé ekki að rjúfa votlendi. Og þá munum við auðvitað nota eftir fremsta megni þá vegi, það rask sem að þegar hefur orðið á þessu svæði. En að þar sem að verður nauðsynlegt að raska eða rjúfa, að þar verður farið út í gagnkvæmar aðgerðir og þær gagnkvæmar aðgerðir geta falist í ýmsum hlutum. Þær geta til dæmis falist í að endurheimta votlendi hérna einhvers staðar á svæðinu. Það er að segja að þá sjá til þess, greiða fyrir, semja annars líkt að það verði mokað á nýskurði eða
annað slíkt þar sem að það er hægt. Nú fornleifar, það er fyrsti hlutinn af fornleifarannsóknum hefur farið fram og yfirleitt yfir minjar og við sjáum hérna að rauðu doppurnar, allar sem við sjáum hérna, sem eru mest í kringum bæinn og í námunda við bæinn, að þær verða ekki meðan við þetta skipulega ekki fyrir neinu raski, en það er að fornlega stofnun er að vinna núna nákvæmt kort sem að sýni nákvæmlega hvað hver og einn þessar punkta þýðir og síðan verður farið önnur umferð yfir allt svæðið þar sem að verður gengið og skuggað með menn hafi ekki mist af neinu. Nú síðan er það sýnileiki garðsins, að garðurinn verður ekki sýnilegu héðan úr þorpinu. Hann er 22 km héðan frá, hann er 22 km frá Laugabakka, 24 frá Hvammstanga. En við sjáum hérna á þessari mynd að það svæði sem að virðist vera svart hérna, að það er svæði sem að garðurinn sést greinilega frá og þetta er 20 og eitthvað kilómetra radíus. Við sjáum þar sem það er svart að sést garðurinn greinilega, þar sem að þetta fer út í ljósan lit, þá sjáum við sífellt færri og færri vindmyllur, þangað til við sjáum ekki neinar, til dæmis eins og hérna í Búðardal. En þetta eru hámannvirki og sjást langt frá, en þegar að þetta komið upp í einhverja 20 km að þá er þetta mjög óverulegur hluti af landslaginu og þú greinir þetta ekki nema góðum degi og þá greinir þetta ekki nema þú setur raunverulega að horfa eftir því. Og þeir sem að hafa keyrt fram hjá Sólheimum og séð veðmastir þar, að eins og ótrúlegt að það er að þetta 100 metra háa fellíki, að það er ekki alltaf auðvelt að sjá það. Að maður þarf stundum að leita að því í landslæðinu til þess að sjá það. Þrátt fyrir að vera ekki nema 3-4 km frá. En það fer náttúrulega eftir veðri og annars slíkt eins og við þekkjum. Nú, við höfum gert gríðar miklar stúdíur á afstöðumyndum á þessu og svona sem dæmum það hafa alltaf að sýna hérna nokkra myndir í endalegri skýrslu að þá verða mun fleiri myndir og mun ítalegri myndir, en við sjáum hérna þessa punkta sem hafa verið mertir inn, VP3, VP08, VP10, að það er sjónarhóllin þar sem að myndirna sem ég ætla að sýna eru tekna frá, sem að sjást betur hérna frammi. Nú hér er sést mynd sem að er tekin umvilega þegar að er keyrt upp Laxárdali. Og þetta er að vísu ekki mjög góð mynd að þýlitunum til, að það eru alveg málaðar hvítar vindmyllunar á myndinni til þess að það er greinist vel frá himninum. Það er þannig að þegar það er svona skýjað úti að þá greinir maður ekki sérstaklega vel myllurnar, því að það eru svona aðeins í gráum lit og það fellur mjög fljótt inn í landslagið. En þarna er búið að mála þær alveg hvítar til þess að það kalli á mann úr landslaginu til þess að sé að þetta átta sig betur á stærðunum. Og þetta er þarna, þetta er um 5 km frá. Og horft upp Laxárdalinn, upp að Sólheimum og upp að svæðinu. Hér er önnur mynd sem er tekin bara beint á móti garðinum og við sjáum vatnið hérna, Laxárvatnið hérna. Og þetta er tekið við veðurstöðuna sem er þarna móti vatninu, upp við Sólheima. Þarna sjáum við beint yfir á garðinu og þetta er raunverulega mesta útsýni sem er á garðinn. Og hérna er vélin færið aðeins til og sýnir það samarinnulega. Og hér erum við að horfa
ofan af heiðinni þegar að við erum að koma niður á að Sólheimum og þetta er í þetta einhverja 5-6 km fjallag frá vindmýlugarðinum og þetta kannski lýsi betur því sem ég var að tala áðan þar sem var búið að kalla fram vindmýluna með að mála þær alveg hvítar að þetta er svona eðlilegri litur sem að myndi vera á þessu en þetta er þarna upp á Laxárheiðinni og þú ert á leiðinni niður í Laxárdalina ert að fara að koma þarna að Sólheimum. Og þarna er önnur mynd aðeins lengra frá og aðeins annað sjónarhóll þannig að sem við sjáum þarna. Nú síðan er nóg um þetta, nú síðan er hvert ætlum við að tengja þetta rafmagn að það er í meginatriðum tvær hugmyndir sem eru uppi. Það er annars vegar er að það verið byggð spennistöð við Glerárskógalínu í landi Sólheima og hún er í þessari aðalskipulagstillögu sem við erum að fjalla hérna í dag. Og hins vegar að það verið grafin jarðstrengur sem að ná yfir í Hrútatungu. Þetta hefur kosti og galla að reisa spennistöðuna, það er minnsta raskið sem að fylgi því. En þá kemst rafmagnið, það kemst vestur, það kemst frá Sólheimum yfir í Hrútatungu, en að það teppir náttúrulega línuna. Jarðstrengurinn hefur þá ókosti að það er rask sem fylgir honum, það þarf að grafa strengi niður þarna í kringu 17 km leið. En kosturinn er sá að rafmagnið kemst vestur, það kemst norður og það kemst suður. Þannig að það er að fylla upp í meiri göti, getum við sagt, í raforkuflutningnum heldur en ef að er því byggðið spennistöð, en við eigum eftir að sjá það bara sem niðurstöð af samningum við Landsnet hvaða leið verði farin. Nú, næstu skref, að ég er svona nokkurn veginn búinn að fara yfir þetta, næstu skref hjá okkur eru þau að við, í þessari viku að þá skilum við inn til skipulagsstofnunar drögum að frumvarpsskýrslu sem að þeir munu veita umsóknum. Nú umhverfis rannsóknum verður lokið í nóvember, umhverfis matsskýrslan sjálf að henni verður skilað inn sennilega snemma árs 2021 eða semst eftir áramót og þá býða umsagnir almennings og síðan er endalegs umhverfismat matsskýrslu skilað inn hugsanlega mitt ár 2021. Þetta er svona næstu skref í þessu ferli öllu en það er ljóst að reisa vindmýlugarð að það gerir maður hvorki með annar en ég fljótt. Það er mikið af leifum sem maður þarf að fá og að ná því sem maður þarf til þess að skila inn fyrir leifin getur verið gríðarlega tímafrekt að vinna og kostnaðarsamt. Og eitthvað sem að virðist vera einfalda kröfur segjum að framlengja fuglarannsóknum að skoða í 6 mánuði viðbót að það hleypur á 20 milljóna hvað það kostar og þetta er allt gríðarlega dýrt, öll þessi skref. Og stundum finnst manni nóg um hvað þarf að hafa mikið fyrir leifunum. En að það leiðir væntanlega til þess að þetta verður í sem mestri sátt og að það er ekki verið að gera eitthvað mistök. En þetta er svona það sem að ég ætlaði að fara yfir núna í dag en eru auðvitað tilbúin til að svara hvaða spurningum sem er. Þeir eru all laus.
eða þessu. Við vorum bara við spurningar til ykkur allar á eftir hann er að hérna. Eftir hverju? Ná, nei, við vorum. Við þökkum Tryggva kærlega fyrir, ítarlegt og fróðlegt erindi. Mig grunar að Tryggvi hafi verið háskólakennari, hann talaði akkurat í 40 mínútur, þannig að þetta var ágætis kennslustund. En kæra þakki Tryggvi. Og það er eins og Tryggvi kom inn á áðan, við opnum fyrir fyrirspurni núna. Ég ætla að reynda að benda ykkur á að það eru kaffi og ástarpungar og kaka á borði. Þannig að við ykkur bara að nálgast það, við gerum ekki hlý á fundinum. Við veitum ekki hvernig staðan er hjá þeim sem heimasýta, hvort að þeir eru með kaffi klárt, en hérna við höldum bara áfram. En þið getið náð í veitingar á borðinu hérna við dyrnar. En þá opnum við fyrir fyrirspurnir til frummælanda og það eru Tryggvi og Sólveig og hann Þórður sem eru tilbúin til að svara spurningum og mögulega eru fleiri sem vilja gríp inn í og koma að því að svara. En hérna borðið er laust, gjörðu svo vel. Já, er það ekki bara upplagt að fá okkur hérna að borðinu? Nei, ég myndi býða ykkur að koma hérna upp vegna upptökunar. Það betra fyrir upptökuna ef þið komið hérna upp og í pontu og komið með spurningar hér. Margrét, gjörðu svo vel. Ég hryggjum þig. Já, gjörðu svo vel. Hryggjum. Það er hjá mér af því ég gleymin. Ég hef tvær spurningar til Þórðar. Ég byrja bara á því að þú sagðir að sagt, þetta mál hefði tafist en svo sagðir held ég orðrétt á endanum varð sveitarstjórn að taka málið á dagskrá. Af hverju varð sveitarstjórn að taka málið á dagskrá? Á ég klára mínast til þín eða hvernig ég formið á þessu? Já, og síðan langar mig að spyrja hverjir gerðu athugasemdir við Sólheima hérna, framkvæmdina? Það safna spurningum saman við skulum fá. Og ég með líka spurningar til Sólveigar sko. Já, tökum það bara allir einu. Og við taka spurningarna núna líka. Já, ok. Mér langar til að spyrja Sólveigu hvers vegna varð fyrir valinu hérna í skýrslu öllum hérna frá Eflu. Það er alltaf að tala um vind, lund, lundur er að mínum að þetta er til það orð sem er til þess fallið að villa fyrir fólki. Þetta er ekki lundur, lundur eru tré. Þetta er ekki tré, þetta er virkun. Þannig að spurning mín er fyrst af hverju velur Efla að nota fallegt orð sem er venjulega notað tré fyrir þessa virkun. Næsta spurning er hérna, talar að hérna í skýrslunni að vegir svæðið auðveldi smölun og fleira. Sérst, hvernig var það fundið út? Var rættu bændur í sveitinni eða sérst, hvernig fann sérst, já, bara útskýra það aðeins, hvernig það var fundið út og já, það talaði hérna áhrif á samfélagið, þau eru bara jákvæð, sem voru engin neikvæð áhrif og hérna, sem var eitthvað að reikna út, er það sem bara tilfinning að hérna þetta, sem það hafi jákvæð áhrif á atvinnulífið, er eitthvað bara að reikna út fjárhagslegan ávinning fyrir samfélagið. Og að lokum, að þetta er fjóra spurningar til Sólveigar, af hverju bara tala þéttbýli og frístundabyggð? Af hverju ekki tala bændur á nærlingið í jörðum? Það er alltaf að tala fjarlæg í þéttbýli. Og þeir sem búa sérst á landbúnaðarjörðum vilja mentalega fá bara sama rétt og þeir sem búa í þéttbýli. Þannig að spurningin er af hverju er bara tala þéttbýli. Ég vonandi að vera skipt, ég skal endur taka það. Já, þakka fyrir þetta voru skýrar og góðar spurningar og þeim var beint annars vegar til Þórðar og hins vegar til Sólveigar.
Þannig ef að Þórður myndi byrja, það voru tvær spurningar sem komu til þín og svo var Sólveig með nokkrar spurningar. Þórður, gjörðu svo vel. Já, ákvörðu sveitafélagi var að taka þessu ákvörðun. Það náttúrulega líður að því að stundu þarf að taka ákvarðanir og ég veit að hérna, sambandi við þetta tiltekna atrið, þá voru náttúrulega, var skýrsla búin að, eða þessi lýsing búin að vera í dálítið tíma í nefndinni og það er náttúrulega kannski ekki mín að svara það ákvörðu en það var alltaf mín tilfinning að á þessum tíma var að taka þessu ákvörðun sko. Ég er náttúrulega bara leiðbjandi fyrir skipulagsnefnd og sveitarstjórn. Það er ekki mín hérna, ákvörðun að hérna, fara í þessa að ákvörða það að vinna sér tillögu. En mér hefur hvað var búið að vera marga mánuð í nefndinni og mér finnst bara eins og á þessu tímapunktu þá hefði bara, þá var ég bara eiginlega bara þannig séð, tíða færi bara þannig að þau var farið annarkvort að fara í þetta eða bara slútt þessu. En það var ekki mín ákvörðun, ég kom ekki dála því. Þannig að það var alltaf sem mér fannst að það varð, sko, ef ég var með þá að tala þetta, ef lýsingin var ennþá í nefnd og verið ár. Ég talaði henni reyndar þetta áðan með þetta regluverk, að ef það væri til staða núna og væri búið að staðsetja svona svæði, þá myndi það auðvilda ákvörðunum tökum til muna. Þannig að vissulega er það þannig að út af því að það er þannig ekkert regluverk til staðar, að þá var það mín tilfinning að þessu tímafélagi þurfti að taka þessu ákvörðun, en það var svo sem ekkert, ég finnst sem ekkert fyrir því mig í því. Varandi seinni spurninguna, þá voru sex aðeins sem gera athugasemdir við hérna Sólheimana. Ég er búin að sletta þeim upp hérna. Það voru Landgræðslan, Strandabyð, Húnaþing vestra, þetta eru reyndar umsagnir, kannski ekki athugasemdir, Umhverfisstofnun og Náttúrufarsstofnun. Takk fyrir. Takk fyrir Þórður og þá er komið að Sólveig, gjörðu svo vel. Já, hún var röðin á þessu, byrjum við. Myndlundur. Já, samkvæmt upplýsingu sem ég hef fengið þá er bara komin hefð á að nota þetta ágæta orð og hefur verið notað á fyrir stigum. Nei, segir þú, jú, segir einhver annar, ég ætla ekki að kveða dól með það, en hérna, já, fyrst mér persónulega. Tré rís upp í loftið, þetta rís upp í loftið, þetta er í hnapp, já, mér finnst ágæta samlíking, en víst, það er bara mín persónulega skoðan. Þetta er ekki diskurinn. Þetta er það virkir. Þetta er vindorkugarður, vindlundur, skiptir ekki hálík, svo hvað að nafni þetta kallast. Ok, ég skal taka það bara til athugunar. Það var sem hjá landsvirkjum á sínum tíma og það er með svo tekur oft eftir til þannig sem ég nota ekki orðið vindlundur. Ég nota vindmýlu garður, en þetta er náttúrulega ekki garður, þetta er virkir. En ég hef bara rétt að nota rétt orðalega, annan er svona betlismerki sem er með að slá ríki og... Ég held að þú sláður ekkert ríki auðvitað með vindmýlugar með eitthvað svona. Ég held að fólk viti hún gerir svona grein fyrir hvað vindmýlur eru, en ok, við... Já, svo við tækjum hérna og snalda áfram... Við skurum bara að taka það til að hún er þá með orðaleg. Næsta var... Já. Sko, það er náttúrulega verið að tala eina jörð, Sólheima. Við erum að tala jörðina Sólheima og þessi vegi sem verða lagðir innan þeirrar jarðar getum þau mögulega nýstu smölunar á þeirri jörð. Mér finnst það nú svona bara að vera í, já, vera svona nokkuð augljóst að þeir gætu mögulega nýst, en við segjum svo sem geta að þeir muni nýtast, en þeir geta vissulega gert það. Svo var það með þéttbýlið frístundabyggð. Þá tók ég fram að það væri, sagðist ekki frá næsta þéttbýli, næstu frístundabyggð og en sagðist frá Sólheimum. Það var það sem ég tók fram. En svo veit ég ekki næstu bæi. En ég tiltók þetta fram.
Hvað var hann meira? Það var einhver neikvæð áhrif á samfélagið. Já, sko, þessi mat á umhverfisáhrifum áætlunar er svona þessi fyrstu umhverfisáhrif sem eru skoðu sem byggja á þessum gögnum sem eru fyrirliggjandi núna sem eru ekki sérstaklega mikil, sem er ástæðan fyrir því að mat á umhverfisáhrifum er langt og strangt ferli. Já, þetta er tengist mati á umhverfisáhrifum. Já, þetta var í matskýrslunni sem að umhverfisskýrslunni mat á það er einn hlutin sem skoðaður í umhverfismatskýrslunni. Það mat á samfélag. Og þessi gögn liggja á VF Dalabyggðar til dæmis þar sem að sem sagt, skýrslan þar og aftast í henni farið yfir þessa hérna, hvernig þessir þættir eru vegnir og metnir og hvers vegna niðurstaðan að þeir séu jákvæðir. Það teknir saman jákvæðir, neikvæðir og svo dregið saman í lokin. Stundum eru þeir vissulega bara jákvæðir, stundum neikvæðir, stundum blanda hvort tveggja og þá er bara tekin væntanlega það sem stendur upp úr. En það náttúrulega mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar sjálfra sem skiptir ég ætla ekki að segja öllu máli, en mestu máli í sambandi við þessa framkvæmd. Og hún, svo vinna náttúrulega bara í gangi núna. Var það meira? Nei, takk. Þakka þér fyrir Sólveig og þá opnum við aftur fyrir fyrirspurnir. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Arnó Björn heiti ég og eigandi Ljáskóa. Laxabóndi, þar að segja sem helmings eigandi af Fáskuðdölum. Og þess vegna, já, við erum að selja sveitaselju hér og við erum að og ástæðan fyrir kilt, þess að ég hérna fyrir nokkrum árum síðan er að komast í sveitaseljuna. Sem náttúrulega merkið það að stórið eins og vindmyllulundar er eitthvað sem þarf að hafa ágjur af. Og mér finnst eins og þegar búið til svona fund eins og hér í dag, tveir fundir, tvö verkefni, ég er í dölum. Þá finnst mér það eins og þess að ég vera að fara aftan af fólki. Og ég skal segja ykkur út af hverju. Vindorka er mjög spennandi hlutu fyrir Ísland. Það fullt af stöðum á landinu sem eru mjög góði fyrir vindorku. En við erum ekki búin að setja okkur lög og reglur vindorku. Og það það sem fólk þarf að fatta. Við erum orðin túrista þjóð, við erum spennandi kostur út af víðáttu. Víðáttu. Fólk að stöðva bílar sér til að sjá víðáttu. Þannig að þegar við ætlum að fara að reisa vindorkuver, þá þarf að þetta að koma að við þurfum að hugsa alla fleti á þessu og það á Alþingi Íslendinga. Það ekki sveitarstjórnir og það ekki einhverju gullgrafar sem koma og ætla að fara að reisa vindmöður 30 eða 300. Hvað myndið þið segja hér, bændur, ef ég færi á Ljáskóum og reisti 340 vindmælur við Ljáskóa? Það stærsta jörðin á svæðinu. Og ég segi ykkur nákvæmlega sama, að Glerárskóa sýsturnar og fólki þar. Við erum bara, þetta galið. Að menn séu að fara núna og þessi fundagreinlega til að breyta landbúnaðarjörð í iðnaðarjörð. Ætli því að fara að koma sveitafélaginu og sveitastjórninni í þvílík vandræði og fá yfir ykkur holskefli því miður. Sveitastjórni hér, ef hún fer í að breyta svona án þess að við erum búin að setja okkur lög og reglur á Alþingi, fær yfir sig holskefli af kæru. Það alveg hreinu.
Ég veit náttúrulega ekki með Sólheima, ég hef ekki búin að kynna með það, en ég veit alveg með hitverkefni, sem alveg galið. Algjörlega galið. Yfir jörðinni minni og Glerárskógum. Ég að selja sveitasölu til fólks. Og ég skil ekki þeir sem eiga Laxárdalinn. Ætli þið virkilega segir mig, þeir sem að selja veiðileyfi í Laxá, sem búin að vera helsta tekjulu bænd á svæðinu, ég veit ekki hvað lengi. Ætli þið bara að láta kalla þetta yfir ykkur. Út af því ykkur vilja byggja, þetta alltaf vel unni verkefni, pottir, frábært. En ætlum við virkilega að bara að koma þessi gang, sveitastjórnin eiginlega pressuð, þeir eru byggt þrýstingi til þess að breyta þessi iðnarjór. Hvað gerist þegar kærunni kom inn? Hvað með landvernd og hvað með landvernd? Það ekki komlega lög að reglur. Meira sé að þegar þið breytið þessi iðnarsvæði, þá koma þessi gutta líka. Og ef þið svo fá þeir ekki að breyta og þið eru búin að breyta þessi iðnarsvæði, þið fáið kæru líka frá þessum gæmum hér. Bíðum eftir að við setjum okkur lög og reglur. Þetta eitthvað flókið? Það búið að vera COVID, þess að reglur áttu að vera tilbúnar á Alþingi. Það búið að setja sama starfshóp á vegum innanráðuneytisins, nýsköpunarráðuneytisins og umhverfisráðuneytisins. Þið getið talað allt þetta fólk. Af hverju eru þið hér að bjóða fólki að koma eins og þið ætlaði að fara að setja að breyta landbúnaðarsvæði iðnaðjörð? Áður það liggur fyrir. Þessi starfshópur settur hann til þess að geta leiðbeint sveitafjölum hvernig ferlið á að vera. Annars fer allt í handaskól. Það bara þannig. Ég bara ekki hress. Þetta ég vil bara fyrir að mála ljáskóðaskilu í stanfyrir að setja svona fundi. Þetta bara ferli. Það þurfa allir að fylgja lögum og reglum. Og ef reglum ekki komnar, þá þarf bara að bíða eftir þeim. Það tvö verkefni hérna að reyna að þrýsta og beita sveitastjórn þrýstingi til þess að komast eitthvað hérna bakdýra meginn inn og svona. Hætti þessu. Við bíðum. Takk fyrir. Við þökkum Arnóri fyrir. Ég lít svo á það fólst ekki fyrirspurn í því sem hann sagði hér, en einhver sem vill bregðast við? Tryggvi, gjörðu svo vel. Þannig málum vexti að í öllum framkvæmdum að þá eru skipta skoðanir. Það alveg ómögulegt að koma upp á einhverjum fundi og saka fólk að vera beita þvingunum og annars slíkt. Það algjörlega ómögulegt. Það bara alls ekki gert. Og segja það, þú varst að segja það að við höfum beitt sveitastjórn þvingun til þess að reyna þrýstingi. Já, ég veit ekki hvort að sveitastjórn myndi segja það. Ég held að við höfum bara, það bara algjörlega eftir leikreglum. Og leikreglum að liggja fyrir. Þú voru ekki farið til þeim. Já, heyrðu, ok, hérna fundarstjóri ég alltaf ekkert að þýðir ekkert að þýðir ekkert að tala við hennar mann. Það byrja fundamönnum að grípa ekki fram í, það geta allir fengið orðið og tjáð sig hérna en ekki að trufla þá sem að tala. En næstur hefur byrðum orðið Einar, gjörðu svo. Fundarstjóri, þá getur gestir, ég ætla að bara hafa þetta stutt. Ég hef ekki hitt Arnór áður, en ég fagnaði þess að sé komið nýtt fólk í Dalabyggð með miklar hugmyndir, bara til þess að hafa alveg skýrt. Ég í sveitarstjórn og ég hef aldrei upplifað pressu frá hvorugum aðilum með hvorugt þetta verkefni, enga pressu frá neinu. Ég lít bara þannig á að ég sé að vinna eftir minni samvisku og við erum að taka raunir eins á báðum verkefnum. Mér sýndist að vera skýrt bara mjög vel út hérna á hann í hvað ferlið þetta er.
Það er búið að tryggja hagsmunaðalum mikið aðgengi að ferlinu eins og með þessum fundi sem ég tel að vera mjög þarfan og bara mjög góðum tímapunkti og ég held við hún bara leifu svo að fara og nýta einmitt þessa möguleika til að koma með bara gagnrýnin okkar, setja hana vel fram og spyrja þær spurningar sem við höfum og bara og fylgjast vel með þessu. Takk fyrir. Takk fyrir Einar, orðið laust. Það enginn sem kveður sem hljóðs, jú, gjörðu svo vel. Ég ætla að beðið að kynna þér og tekur til máls. Góðu fundamenn, Unnsteinn heiti ég. Mér langar þegar að forðast, er eitthvað konar áætlunum svona hvenær á að hefja þessa framkvæmdir? Hvenær þetta verið farið í þetta, efnistökur og annað í, sko, að mínum að þetta finnst mér minnsta í þessu, það vindmylna sjálfar. En það vegaframkvæmdir, efnistökur sem þarf í þessa vegi og annað. Er búið að eitthvað skoða það hvað það verið tekið og hvað á að taka langan tíma að reisa þessar vindmyllur? Er það á einhverjum árum eða mánuðum eða verður bara flutt inn vinnuafl í þetta eða verður Íslendingar í þessu og ef að verður heimamönnum búið að taka þátt í þessu verkefnum nú eru verktakar og annað hér í Dalabyggð hvað það sé einhver svona atvinnu mögulega þar Og aðlega svona hvort það verður tekið efnistökur bara þarna á svæðinu eða annað eða að það verður svolítið mesta jarðraski finnst mér vera í því sko. En bara forundastu það, takk. Takk að þér eru þetta tryggvið að þú myndir bregðast við þessu. Já, takk fyrir þessu. Nú fyrsta lagi hvað var þar tíma lengdirnar í þessu og þá gerum við ráð fyrir því að eftir að öll leyfi sem sagt hafa fengist að þá hægt að byrja framkvæmdir svona nokkru mánuði setna og það taka þetta 9-13 mánuði. Þetta eru nokkri mánuði frá því að fullvissa að við séum öll leyfi og þar til framkvæmdir geta hafist og sá tími helst í að semja vindmyluframleiðendur vera með útboð og annað slíkt. Hvað var efnistökun að þá höfum við lagt áherslu á það að það verði ekki tekið efni neitt nefnum úr opnum námum. Að það verði ekki opnað nýja námur fyrir þetta þarna uppi, nákvæmlega út af því sem að þú lístir jarðraski. Að við höfum ekki áhuga á því við höfum áhuga á því að vernda heiðina eins mikið og hægt er. Þannig að sjá þessi minnst ummerki og að þetta verði sem mest afturkræft. Og þetta á að verða algjörlega afturkræft fyrir utan kannski einhverja vegspotta sem verða. Hvað var þar starfsfólk að þá eru vissir hlutar af framkvæmdinni sem að einfaldlega fylgja með þegar maður sem við vindmyluframleiðendurnar til dæmis eins og krana fólkið og þeir sem eru að setja það allt upp að það bara fólk sem vinnur í því bara allan heim alltaf en hlutir eins og vegagerðin það er undirstöðurnar trésmiður og annars slíkt að við munum beina því eins mikið inn á svæðið eins og hektir til þess að já, svona nærsamfélagið hagnir sem mest á þessu verkefni sjálft vegna þess að við erum komið hérna til þess að vera að þetta er ekki svona quick flip neitt að við munum reyna að vinna sem mest með samfélaginu og veita samfélaginu sem mest af þeim ábata sem hægt að veita úr svona verkefni. Svaraði ég öllu við það. Takk. Takk fyrir Tryggvi og þá orðið laust aftur. Gjörðu svo vel.
Góðan dag, ég heiti Sigurður, frá Víkholtsstöðum. Ég segi eiginlega bara það sem Arnór sagði, já, hann eiginlega sagði bara nákvæmlega það sama og eins og mér býr í brjósti. Þannig að ég geti bara farið inn á YouTube aftur og hlusta það sem hann sagði. Mér langar að koma með eina spurningu. Ég svona með meiri áhuga á hinu verkefninu í seinni dag. Ég ætla að beina þið til Tryggva og já, sveitarstjóra eða einhvers í sveitarstjórn. Finnst fólki það óeðlilegt að bíða eftir því að reglunum verið settar? Er eitthvað sem liggur á? Annað var það ekki bíli. Já, Sigurður kom með spurningu sem hann beindi annars vegar til Tryggva og hins vegar óskaðin eftir svari frá fulltrúum úr sveitarstjórn eða sveitarstjóra. En við skulum byrja því að gefa Tryggva orði, gjörðu svo vel. Já, nú takk fyrir þessa spurningu. Nú þannig eru málum vexti að við lítum svo á og höfum fyrir því lögfræði álit að lög og reglur séu gildi þetta. Og við förum eftir öllum lögum og reglum, það að segja við förum eftir skipulagslögum, við förum eftir reglum umhverfismat og öðru slíku og síðan eru leyfisveitingarnar. Jafnframt höfum við farið eftir því sem að sumir hlutar hins opinbera hafa sagt að þetta eigi heima innan rammaáætlunar og höfum sent verkefni inn í rammaáætlun þar sem verður fjallað það. Hér er rétt eins og ég get ímyndað mér og vitir að þá þessar reglur eða þessi þetta sem hefur verið til umfjöllunar í þessari nefnd og er búið að skrifa frumvarp að og átti að fara núna inn í þingið núna í vor að búa til nýja reglur þetta. Það að segja þannig að hér liggi fyrir algjörlega ótvírætt að samkvæmt allra mati að séu til lögum nákvæmlega þessa starfsemi að þá höfum við mjög góða hugmynd hvað það stendur í því. Og það er ekki mikla breytinga frá þessum nú er. En meðal annars í ljósi þessara svona hugbúða okkar að þá sendum við verkefni inn í rammaáætlun þó svo að við sem ekki sammálaði að samkvæmt núverandi reglum eigið að heima í rammaáætlun. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að þeir sem eru á móti svona verkefnum og ég ber fulla virðingu fyrir því að það geta verið skiptaskoðanir og það er ekkit allir glaðir með allt að við sjáum til dæmis hérna upp á Vestfjörðum hvernig hefur verið fjallað laxeldi þar. Og þar er ekkit allir sammála. En þeir sem voru í laxeldinu og eru í laxeldinu, þeir heldur samt áfram. Vegna þess að þeir fóru eftir þeim lögum og reglum sem voru gildi. Það er alveg ómögulegt fyrir þá sem eru á móti þessum hlutum að saka aðra að fara ekki að lögum og reglum, að þrýsta eða beita kjarnaföldur á pólitískum þrýstingi. Þetta er ómögulegu málflutningur. Þú sagðist taka undir allt sem kom fram hérna áðan og bauðist upp á það að horfa aftur á YouTube-vídeóð. Þar var allt þetta, þar var öllu þessu haldið fram. En að ég vona það að við höfum vandað okkur, við höfum reynda. Það getur vel verið að við mistum okkur einhver stór leiðinni, en það er ekki með vilja gert. Og ef við gerum það, þá býðumst við afsökunum því og reynum að bæta úr því. Takk fyrir þitt svar, Tryggvi. Kristján Sturluson talar fyrir hann sveitarstjórnar. Kristján, gjörðu svo vel. Já, góðir hlutamenn, kannski það sem að var ein ástæðan einmitt fyrir langri málsmeðferð í sveitarstjórn
var mjög mikil umræða það hvort að það ætti að taka ákvörðun núna eða bíða eftir til dæmis niðurstöðu varandi úr rammaáætlun. Og það var sem sagt niðurstaða sveitarstjórnar að það væri rétt að taka ákvörðun að láta þetta verkefni halda áfram, þar að segja láta aðalskipulagið halda áfram og vinnuna í kringum það. Því að ef það kemur í ljós, til dæmis varandi rammaáætlun, að vindorkuverin eigi að vera þar og mér sýnist þannig myndar, og ég hef nú segið það með fyrirvara, það er bara ályktun sem ég dreg af orðum umhverfisráðherra á þinginu núna nýverið. Hann fannst mér nú taka af öll tvímæli með það og vísaði til þess að það væri bæði hans og atvinnuveg á nýsköpunarráðuneytið sem að þar væri inni, var rammaáætlun. En við fengum semst hjá sveitarfélaginu og það var það sem sveitarstjórn hafði til grundvallar þá ráleggingu að það sjálfur sér væri það eitthvað sem bara kæmi í ljós seinna og það mál væri þá röfulega bara úr höndum sveitarfélagsins. Þannig að niðurstaðan var svo að halda áfram með semst með vinnum við aðalskipulagsbreytingu og síðan myndi þetta þá bara leysast af eða á, þegar við getum orðað þannig, á seinni stigum. Þakka fyrir, Kristján. Sigurður, gjörðu svo vel. Ég ætla bara hérna í pontu fyrir framan myndavélina aftur og hérna við hliðin á Tryggva að ítreka það að ég steið allt sem Arnór sagði en ég tek út fyrir sviga þetta með þrýstingin. Þannig að hvað liggi fyrir? En þóttan verður fyrir. Nei, tökum það út fyrir líka. Þannig ég er ekki að sagði eitthvað. Ástæðum fyrir þetta með vindlum. Ég er bara að lítið eftir. Varst ekki að hlusta á? Varst ekki að hlusta á Arnór á? Ég bara skora á alla aðila, framkvæmdar aðila, sveitarstjórn, alla að bíða. Takk. Takk að fyrir Sigurð, orðið er laust. Unnsteinn, gjörðu svo vel. Ég fætt að ég spurði að ég líka áðan að með efnistökunar og slíðist ég ætla ekki að opna nýja námur sem eru í landi Sólima, það sem eru ekki námur. Ætli þið þá að fara í námur neðar í dalnum sem ég menntar eða ætli þið að og hversu mikið, eru búið að reikna eitthvað út, hversu mikið margir rúmmetrar fara bara í þessa vega framkvæmdir og hvað er mikið magn sem fer í þessa framkvæmdir? Hvort að verið samið þá við þá sem eru neðar í dalum eða hvað til þess að sækja efni. Þakka þér fyrir Unnsteinn, áður en að Tryggvi svara þessu, þessu var beint til hans, þá ætla ég að athuga hvort að séu fleiri spurningar. Það er ekki í augnablikinu, þannig að Tryggvi gjörðu svo vel. Já, sko, það sem að við munum gera er alveg í samræmi það sem að ég myndist á áðan að við munum reyna að láta eins mikið og hægt er renna inn til nærbyggðarnar. Og það þýðir að við munum reyna að semja við þá sem að erum með námur á svæðinu og eftir því sem kostur er. En varðandi magnið að jú, það er búið að slá á magnið, það er ekki búið að rekna út nákvæmlega en það verður í skýrslunum. Og ég bara verð að viðurkenna, ég er ekki alveg
nú klári þessu magntölum. Þannig að þetta þannig ég muni það sko. En það verður, eins og ég segja, að við munum leitast eftir fremsta megni til þess að raska sem minnstu og reyna að semja við eigendur á opnum námum og eigendur semst inn á svæðinu. Takk að fyrir svari, Tryggvi. Þá orðið laust. Já, gjörðu svo. Góðan daginn, ég heiti Friðjón. Varandi fyrirspurn eða, ég veit ekki, hjá Arnóri Björssyni, varandi að það sé ekki til regluverk um vind á Íslandi. Þá vil ég taka vel tvímæli að regluverkið til staðar. Við erum með fleiri 30 verkefni inn í rammaáætlun. Þar erum við með fyrirtæki og sveitarfélaga og ríkisins. Og ég held að sé vægasagt ekki hægt að segja að regluverkið sé ekki til. Það til staðar, það þarf bara að skerpa það. Takk fyrir. Já, takk að þér fyrir Brynjólfur. Friðjón. Það eitthvað farið að skólast til á fundarstjóra, nöfn. Þetta var ágætt tilraun að endurskýra. Orðið laust. Gjörðu svo vel. Það beðist afsakunum hefur ekki kynnt mig áðan, ég heiti Steinunn og er svo Víðholtsstöðum. En hérna, ég var að spá í, er einhver staðar á landinu, því að hérna, voru talum að vera mörg verkefni í gangi. Er einhver staðar, er eitthvað af þessum verkefnum komið þangað að það sé búið að breyta sem sagt jörðin í iðnaðarsvæði? Ég veit ekki hver á að svara mér en ef einhver hérna veit það. Er búið að breyta, er eitthvað staðar, eitthvað komin lengra heldur en að Dalabyggð er komin? Líka svaraði. Ok. Gjörðu svo vel. Ég heiti ekki Brynjólfur, ég heiti Friðjón. Ég tel nokkuð víst að miðað við þá skilgreiningu sem ég þekki til að svæðinu hafi verið breytt í Búrfelli. Eða þá að því hafði verið þegar breytt áður en þeir fóru í gegnum ferlið hjá sér. Þegar við svona í sveitum, ekki á hálfandum. Þykkvapa? Þykkvapa gæti verið, ég myndi skoða það, þessi búið að breyta þar. Blöndunundu mögulega, ég veit ekki hvort að það fellast til sveit eða ekki. Takk fyrir. Já, takk. Má ég aðeins kannski? Ég held að þetta sé sko mjög góður punktu sem þú ert með þeirn og okkur finnst þetta ekki mjög skemmtilegt að við þurfum að fara í gegnum einhvern prósess eins og við séum að fara að reisa verksmiðju. Að ég held að sko hér er bara tvö not fyrir land, það annarkort undir iðnaði eða undir landbúnað til sveita, það að segja. Og að vera að breyta þessu í iðnaðarsvæði, það manni finnst það pínlítið svona einhvern veginn skrítið, að það skuli ekki vera til einhver önnur meira soft skilgreining vegna þess að það er ljóst að landið sem við erum raunverulega að fara að nota, að það er mjög óverulegt. Þetta eru hérna, hringir sem er í kringum 30 metrar og í okkar tilfelli að þá er þetta 11-30 metrar hringir sem við erum að fara að nota. Annars er landi bara í landbúnaðanotkun. Það er, geta verið og truflar á engan hátt landbúnaðanotkun nema akkurat þarna á þessum bletti. Og það er opið fyrir allri umferð og fyrir öllum ágangi dýra, þannig að mann finnst þetta allt hálfskrítið en svona er þetta.
þá er komið svar við þessari spurningu sem væntanlega snýrist það eru til fyrirmyndir varandi það að breyta landnotkun úr landbúnaðarlandi yfir í iðnaðarland og það hafa tveir rætt það hér. Er einhverju fleiri sem vilja leggja orð í belg? Það er engin varandi þetta en er einhver sem vil koma með fleiri spurningar eða punkta inn í umræðuna? Það er ekki. Jú, Sigurður, að gjöra svo vel. Bara spurning til Brynjólfs, nei, Friðjóns. Hitt verkefnið sem er að verða að tala á Ronjastöðum, lítið þið á það sem kost, að það myndi fá framkvæmdaleyfi líka, eða að það væri ókostur. Friðjón, gjörðu svo vel. Takk fyrir þessa spurningu, Sigurður. Við náttúrulega erum fylgjendur vindorku almennt á Íslandi. Verkefnið á Rónivarstöðum er náttúrulega samkeppnisaðil okkar. En að samaskapi er að vinna því með okkur að kynna vindorku sem möguleika á Íslandi. Þannig að þegar kemur að því að hvort að ég vilja fá tengingu eða Magnús og bróðar hans, þá vil ég klálega fá tengingu en ekki þeir. Þannig að út frá því séð er ég ekki er okkar verkefni miklu betra heldur en þeirra. En þeir hafa staðið sér ágætlega að kynna vindorku á Íslandi. Þeir hafa verið meira opinberu heldur en við getum við sagt. Þeir eru með starfandi heimasíðu. Og þannig að jú, ég er fylgjandi þeim aspekt. En ég er í samkeppni við það, þannig að við viljum náttúrulega klárlega vinna, er svona að segja. Takk fyrir. Ég hef að valið stendur og myndi hérna að tekja það. Já, nú fer að líða að lokum þessa fundar, en það er ennþá opið fyrir fyrirspurnir. Og ég kom með eina yngur, svo þetta. Já, þá erum við setjum kvóta á þig. Gjörðu svo vel. Hvað ætla ekki að vera því nýju kvöld? Hérna til Eflu, eða skýrslu höfundar Eflu. Fyrir hvern var skýrslan gerð? Mér langar svo að það komi fint fram. Aðalskipulega er uppbúið fyrir sveitafélag. Það er bara samfélag. Áttu ekki að sá það hérna? Og það er mjög. Það er alveg skýrt samkvæmt lögum að skipulagsgerð, aðalskipulagsgerð er á höndum sveitarstjórnar. Þess sveita félagsins segi. Það er gert fyrir sveitarfélagið. Það er gert fyrir sveitarfélagið. Já, það eru sveitarfélagin sem fara með skipulagsvaldið. Eru fleiri spurningar? Ef svo er ekki, þá ætla ég að áður með ljúkum þessum fundi að bjóða þeim sem að voru með erindi upphafi, hvort þeir vilji taka til máls og segja einhvað í lok fundar. Má bjóða ykkur að segja nokkur orð í lokin. Það Tryggvi myndi byrja að gjöra þess vel. Nú, mér langar til þess að þakka ykkur fyrir að koma hingað og kynna ykkur málið og hlusta á okkur. Það er algjörlega ljóst að öll verkefni og orka tvímælis, að það eru fylgjendur og það eru aðilar sem eru á móti. Það sem er mikilvægt í því er að það sé unnið eftir lögum og reglum, að það sé unnið í takt við sveitastjórnir þeirra sveitafélaga sem ræðir, að þetta sé gert á gagnsæðan hátt
og það sé á engan hátt haft rangt við. Það að segja, það sé ekki reynt að beita sveitastjórnir eða aðra sem að koma á málunni þrýstingi. En á sama hátt verða þeir sem á móti svona framkvæmdum að það alveg ómögulegt að sitja undir því að vera sakaður það að vera beita þrýstingi, að fara ekki eftir lögum og reglum og svo framvegis. En að lokum langar mig bara til að þakka fyrir mig og takk fyrir móttökurnar og bara lifið heil. Þakka þér fyrir, Tryggvi, Þórður eða Sólveig, viljið þið leggja orð í belg? Þórður, gjörðu svo vel. Já, bara að þakka þeim fyrir komað sem komað hann um fund. Þetta er alltaf mjög mikilvægar umræði grundvöllur fyrir svona breytingar eins og aðskipulagsbreytingarnir eru og einn liður í skipulagsferlinu, svona kynninga og tillögu á vinnslu stigi. Það er mjög mikilvægt að fólk hvað að næfa komi hérna og þá tjáði sig þetta og láti sér þetta mál varða því að þetta er náttúrulega mikilvægt mál, eitthvað skipulagsmáli. Kom margt fórnulegt áhvert fram og áttu þessu góðar umræður hér í dag. Já, ég þakka bara að kæla fyrir það. Já, þá komið að lokum þessa fundar. Ég vil fyrir hönd sveitastjórnar Dalabyggðar sem að bauð til fundarins. Þakka ykkur kærlega fyrir. Ég vil þakka frummælendum fyrir þeirra innlegg í fundin og ég vil líka þakka ykkur fundamönnum fyrir fundarsetuna og góðar fyrirspurnir og gagnlega umræðu. Þannig að þessu sögðu þá vil ég bara benda ykkur á það að það eru teikningar og það eru greinargerðir sem að eru hérna frammi. Það eru myndir líka. Og ég veit að Þórður verður hér í húsi þannig að hann mun geta svarað spurningum ef einhver hefur áhuga og skoða þetta og fara yfir þetta og beina spurningum til hans. Að gera að kynna sér málið og þá má heldur ekki gleyma því líka að fyrir sveitastjórn og skipulagsnefnd sveitarfélagsins þá er allir svona fundir mjög gagnlegir. Það er gott fyrir sveitastjórnarmenn að fá svolítið tilfinningu fyrir umræðinni og stöðinni í samfélaginu. Þannig ég held að svona fundur nýtist öllum. Þannig að þessu sögðu þá segi ég fundist lítið. Takk.